ei mastor ókkole yó misá hotá hoódde lof fa za social mediat. Baade zimmadar kuwalaiyaré yó misá hotá hoódde héndilla lof fa za social mediar mazé. Allaye hár kiyóre, hár musolmanoré, hár Allar nobir ummot ókkolóre misá hotáttun Allaye basók, yián niya. Barhal mui hotá hoitó somodde ekkán nuwa no. 19 tarík zibá uggúa Hoksabazaror mazé boithók óiye Ruáingga ripatriconor babote. Boithók híbar mazé zibá uggúa ere Ruáingga koumor social mediar mazé kessú kilip bairal ór, bidiyo kilip. Zibá Sitang University kolejor profesor zibá Nasiruddin asé, híbar bidiyo 45 miniththa bidiyottún gura gura diyan ekkán bidiyo haçiyaré loiyaré Ruáingga koume mon kela háibolla ziyán bidiyo haçi loiyaré mon kela hára. Ei híyanor sombonde diyan guccá óile yó hoó foredde héndilla, guccá no óiba deri kiyólla mui bálailla, morgin mui bálailla hoitó somor héndilla mi keriya, baikka buzíbolla cesta goríba héndilla ariya. Mon kela háibolla ziyán bidiyo haçiyaré loór, híbaye ziín hotá hoiyé, macállah, tabarakallah, híbaye endilla hotá hoiyé de Ruáingga koumor lidar, ektivist, murobbi, oganaizecónor lidar, ze baade tonzimor lidar, ze honó uggúa 50 bosór age ham gorédde héndilla murobbi, honíkka hoói no fare de héndilla hotá, zibá profesor, University kolejor profesor zibá Nasiruddin asé, híbaye hotá hín hoiyé 45 minitor mazé. Ruáingga koume honcónor lóti, Ruáingga koumor hók madar gorédde, Ruáingga koumoré jenosaid hoóñtto lóti goijjé dé, hoóñtto lóti gorédde, Mok loiyaré baade Mok loi Bormá loi hondilla milonor mazé asé dé, tará dherama kéladde hondilla. Baade Cúcir faáthi loiyaré, Mogor faáthi ibá loiyaré hondilla link asé dé. Toi iín bekkún kiliyar báfe híbaye mala Ruáingga koumor hazaró héndilla douraliyó lidar ókkole, ektivist ókkole no hoibó dé, hoi no faribó dé héndilla hotá zibá Sitangor University kolejor profesor zibá Nasiruddin asé, híbaye hotá hín koumor muúntun, Ruáingga koumolla, Ruáingga koumottú gairot foida óibolla héndilla hotá hoiyé, Allah íbaré jaza háir douk. Mogor mui hoitó somodde honnán hoódde óile zibá baiththá baiththá diyan ekkán bidiyo haçi loiyaré añára mon kela háira social mediar mazé. Mon kela híba háidde hondilla híba buzá foredde. Bidiyo haçi loiyé de honnán hoódde óile, Ruáingga koumoré Bangladecór mazé ziín híjorot óiye dé hére maramari, dóradóri, haçahaçi, kidnap, bormaci, zulumi, jahiliyot, endilla, ondilla, hendilla, dhahaiti, tabbigiri, Mog bagilla, dalali, ikká tikká hín ziín tin ór, hér bútore maramari, dóradóri, hórafi ziín ór, hín zetor mazé duniyair muúntun Bangladecór ripotar ókkole, midiya ókkole bairal gorér. Híyanor mazé ibá uggúa boddor manúic de hotálla, ibá uggúa profesor de hotálla. Ibáye ekkánot boói táiyaré fura duniyair mazé bithi ókkol mari fare de híyanolla buli hoiyaré, híbar demak loiyaré, ekká goríyaré, Ruáingga iín mozlum, itaráttu sára nái. Hé hísafe itaráttu golot ódde iín mozlumor uore kela zargói, zalime zalimi gorér, mozlumor hérikke zargói en hoiyaré híbaye hotá hodún endilla goríyaré hoitó sára. Toi hé hísafe ziínoré hóraf 10,000olla, 15 lak manúic, 2017 mazé 11 lak manúic, 11.5 lak manúic aiccé, 2024 mazé aiccé, 1 lak, 1.5 lak manúic aiccé, híin loiyaré óiye, moijjé, híin loi takriban 15 lak Bangladecór zobinor mazé, rifuzi kemor mazé 15 lak manúic asé dé, hér bútore 10,000 manúic hóraf ór en hoódde óile híyanoré hóraf luwa no za. 20,000 manúic hóraf ór en hoódde óile híyanoré hóraf mana no za. Ze honó manúic héndilla zodi 50, mani 15 lak manúic ek zagar mazé táker en hoódde óile, 15 lakor mazé hín Bangali koum zodi 15 lak ek zagat táker en hoódde óile hér 10,000, 20,000, 30,000, 50,000 hámaha hórafi goríbo, hórafi tákibo. Héndilla ekkán hotá hoiyé dé híyan loiyaré mon kela háibolla buli hoiyaré añára dó bidiyo guragín loiyaré duñrir. Mogor uán báfi saiyó né, Ruáingga koumottú báfibar wokto aiccé né. Híyanor mazé Ruáingga zedún mozlum laçí no dóre dé asé, ziín ham no goríyaré nizam mari mani eñre ekela háibo dé, añára dólir eñre ekela, eñre ekela háibo dé héndilla manúic ziín asé eriya dec bidecót, hítararé hóraf no hoó. Héndilla manúic Bangladecór mazé ziín asé, hítararé hóraf no hoó. Hóraf hoiyé dé haré, laçí dóijje dé Ruáingaré hók loi dibou, Ruáingar nosóle hók loiyaré soli faribóu dé, héndillalla buli hoiyaré zetará laçí dóijje, hítararé hóraf en hoiyé dé. Hé noni, Hér bútore Dungroiya yó óran, Loroiya yó óran. Héilla noni, uggwá Dungra de hítiya óran óibo, zibá Dungrar muúntun hítiya óran óibo, zibá Dungrar hítiya óran óibo héndilla. Hotá ódde hére héndilla gorí aró hoiyé. Hoiyé de ziín Ruáingar laçí dóijja thim asé, ARSA, RSO, Islami Mahaz, Nobi Zinna Party, Munna Party. Hítara hórafi gorédde, uitará noó, zetará híyan mazé baár decóttu raicé naile háibolla hoói aró boói táikke, endilla fottí thiddol théng tuli aró ormikká boói táikke, hítara hóraf noó. Hóraf de honnúa laçí dóijje de híin enkor. Ehón aiyér de. RSO ye hoódde añára Ruáingar hókolla laçí dóijji de. Nobi Somboddaye hoódde añára Ruáingar hókolla laçí dóijji de. Islami Mahazi yó thaime thaime hoódde añára Ruáingar hókolla laçí dóijji de. Hé noni, ARSA yó Ruáingar hókolla laçí dóijje de, hítara yó hoódde Ruáingar hókolla laçí dóijje de. Ehón zodi suk meliyaré saár héng hoódde óile Arkanor zobinor mazé lof fade ARSA hoóde híbare. Arkanor zobinor mazé deké de duniyai yó, Ruáinga yó deké de háre ARSA hoóde híbare. Ehón maramari dedde híyan misá noó, háñsa. Kidnap ódde híyan misá noó, háñsa. Háñsa hotá zettór mazé Porfesare, ziín Bangladecór midiya ókkole hoiyé, Porfesarottú akkaçibar cómot mazé haré diya foijjé dé, ARSA re yó bazai diya foijjé, RSO re yó bazai diya foijjé, Islami Mahazore yó bazai diya foijjé, Nobi Sinnar partire yó bazai diya foijjé. Kiyólla? Akkaça foredde, 15 lak híinore basa foredde hotálla. Ehón aiyér de Ruáinga koumor zedún sapotar asó, RSO sapotar, ARSA sapotar, Islami Mahaz sapotar, Nobi Son Hákku sapotar. Bekkúnor de sapotar duniya agagura asé. Bekkúnottú duk lager falla naki kúci lager? Hóraf hoiyé de haré, laçí dóijje de híinore. Laçí dóijje de hálla, Ruáinga koumor nosolor hókolla. Hé noni. Toi ekkán arekkán zobinot ar hodún koume Ruáinga mozlumolla uggwá riparticonor boiçók óiye de híbar mazé hotá yián uçí faijjé kiyólla? Hotá yián uçí faijjé de kiyólla? Na ettefaki de hotálla. Na ettefak de híyanolla hotá yián uçí faijjé de. Aijja zodi Ruáinga koumor nosolor hókolla zodi ham goríbolla laçí dóijje de óile, bái bái bekkún miliyaré ham gorí faittó. Zodi ham goittó, riparticonor boiçók híyanor mazé ar uggwá dec, arekkán decór uggwá boro hásti híbattú akkaça no foittó. Arekkán decór hodún midiyattún hár thaimor mazé mojlis híbar mazé hotá híyan no uçító. Uiththé kiyólla hoódde óile hók de hotálla, gorédde hotálla, ódde hotálla. Toi zodi Ruáinga koum ettefak óito, organization organization ettefak óile, tonzim tonzim ettefak óren hoódde óile, na Borma, na Mog, yá duniyai bonnai goróiya, yá duniyai ducmonai goróiya, honókiye kessú goríyaré faida gorí no faittó. Kiyá? Ruáinga koum ettefak asé de hotálla. Yá Ruáinga koum zodi ettefak nái de híyanolla, uggwá Ruáingar mustakbalolla uggwá boiçók óiye. Ruáingar riparticonolla. Boiçók híbar mazé hotá ki hoódde, 10,000 manúic hóraf óile híinore hóraf hoó za niki? 10,000 manúic hóraf óile híinore hóraf hoó no za. 20,000 maincóre hóraf hoilé híin hóraf hoó za niki? Mogor 20,000 gonedde híin hondinore, híyan báfibar hók nái Ruáinga koumottún. 20,000 goinné de híin laçí dóijje de híinore goinné de. Laçí dóijje hoiyé de honnanolla, Ruáinga koumor hók talac goríbolla. Zodi Ruáinga koumor hók talac goríbolla laçí dóijje héng hoódde óile, arekkán decór boiçókor mazé zodi hítararé hóraf hoór héng hoódde óile, hoói faijjé de kiyólla híyan báfibolla akol Allaye diyé de óni. Híyan hoói faijjé de kiyólla híyan báfibolla Allaye akol diyé de óni Ruáinga koumoré. Zedún sapotar asé, hár kiyór sapotar de asé, ARSA sapotar asé, RSO sapotar asé, Islami Mahaz sapotar asé, Nobi Sainya sapotar asé. Mogor bekkún Ruáinga, bekkún Ruáinga. Bekkúnottún ekkán báfibálla Allah demak diyé dé, demak yían estemal goríbálla ekkán thaim niyalon saá. Kiyá aijja zodi Ruáingga koumor parti hoódde hítara zodi Ruáinggar mofaatolla ham gorédde óile mili faittó, Ruáinggar hókolla ham gorér héen hoódde óile hámaha mili faittó. Zodi tará ham, miliyaré ham gorér héen hoódde óile Mogóttiyo rasta kiliyar gorí diya foittó. Bangladecór mazé zetará Ruáinggalla báfa sinta gorér, hítarattú ekkán tarik duwa niyolitó, yían no niyolitó. Híyan báfibálla Ruáingga koumottún wokto aiccé falla. Híyan báfibálla wokto aiccé falla. Bana molla motte adolla adi hítalla moloi nam diyaré midiya cókkolor mazé misá hotá hoilé ham no óibo. Háñzaiyaré dheliyar mediyar sonaha tonaha dholiyaré moloi nam diyé misá hotá hoódde dahá zar. Mastoror nam diyé misá hotá hoódde dahá zar. Hédun misá hotá hoilé ham no óibo. Ruáingga koumolla ham gorér héen hoódde óile hásti mithái diya foribó. Hásti mithái diya forér héen hoódde óile báiye báiye mili fare. Báiye báiye mili fare. Zodi miler, giyói de wokto 10 bosór agottú militó buliyó, Ruáingga koumolla aijja hálot yá zeddúrot aiccé héddúr no óito. Aijja milileyó muúntu 10 bosór hálot Ruáinggalla burai óibo de híyan no óibo. Híyan bekkúne hoi fare, tomsing gorédde hítarayó hoi fare, organization gorér hoódde hítarayó hoi fare, activist kualadde tarayó hoi fare, lidaror mon kela hádde hítarayó hoi fare. Giyói de 10 bosór woktor mazé zodi militó báiye báiye, miliyaré solluk óiyaré ham goittó buli, aijja hálot, Mogor hálot zeddúr óiye, Moge zeddúr boker, zeddúr fáker, híyan wokto nuaitó. Zodi aijja mili ham gorér héen hoódde óile 10 bosór muúmikká duk fa no foribó. Híyan bekkúne hoi fare. No gorér kiyá? No gorér kiyólla? Híyan bekkúne buzi faro. Kiyólla no gorédde híyan bekkúne buzi faro. Tará zeén buzi farer, toi baikká hítararé ador gorédde hítara buzi no faribá? Faribá. Hotálla dheliyar, teliya sona hátana dholiyaré misá hotá hoilé ham no óibo. Misá hotá hoilé ham no óibo. Allaré juab diya foribó. Misá hotá kobira guná héen hoiyé, házai mazai ar misá hotá hoiyaré koumoré nizeyó dúkat no foijjó, koumoré yó dúka no do. Ehón de aijkal social mediar mazé bicí dhoóñr dhoóñr hástittú fúna zadde, Ruáingga 80 lak, 90 lak Ruáingga héen hoó. Hísab goríyaré, zibá Bangladecór profesor zibá asé, híbaye 11 lak aiccé, 24or mazé 1.5 lak aiccé, 13 lak, 15 lak goner héen hoódde óile, ar 2 lak óiye edde moijjé de hér bútore baijjé. Héndilla zodi híbattú gona asé héen hoódde óile, fura duniyar mazé Ruáingga hozon asé, hozon nái, híin gonilé gona za de, Saudi Arabor mazé hozon asé, Malaysiar mazé UN-or card faiyé de hozon asé, UN-or card sára hozon asé, Pakistanor mazé hodún asé de, senauti card loi de híin loi, Pakistanor mazé hodún asé, Dubair mazé hodún asé, Kotoror mazé hodún asé, eré hodún asé, bekkún hísab mariyaré ailé, bekkúne goni faribó de no ni, bana kula hale miliyaré bana cóinno barái dile, 40 lak hoiyé de híyanor mazé 42 lak óile hoitá to hoitó, 80 lak, 90 lak hoódde ki, 90 lak bekkún edún Ruáingga koumor 90 lak koum inke endilla begairot, endilla beháiya, endilla itarattu ki endilla gairot nái, itarattu ki bóinaindor baf nái, itarattu ki maar feçor yad nái. 90 lak maincóttu héen hoibálla gail ekká dhoóñr dhoóñr dibálla misá hotá hoódde no honó. 90 lak hoódde ítararé hoitó saidde yá. Honó gail dhoóñr dhoóñr fúnaibálla honó barái de no honó manúic. Eé? Ruáingga ókkol Saudi dak diyaré gonilé yó 40 lak no fura. Tuáñra yar bútore 90 lak hórof ór, gail honó bec gorí fúnaibálla soór no honó ítara, manúice 5.5 lake decór girós boinné de héndilla dec asé, 5.5 lake. 6 lak loi, 8 lak loi decór girós boinné de héndilla asé, ítara 90 lak héndilla háñcco kella begairot kella, héen hoiyaré dhoóñr dhoóñr gail fúnaibálla honó manúic barái don ni? Eé? Dhoóñr dhoóñr gail fúnaibálla honó manúic barái don no, bazi ókkol enka gorór. Eé? Age hotá hoibar somot ekká hísab tisab raikkó na. Hon decót hozon asé, híinoré hísab maillé yó 40 no furaijjó. Toi 90 lak hoiyaré honó, 90 yían gail fúnaibálla boi táikko no honó. Ziín híjarot óiye de hér bútottún, héndilla hodún maincé boiçók boiccé. Goto hailla Dhakar mazé kessú meheman ókkol Pakistanottú aiccé, kessú Bangladecór, kessú Ruáingar hásti ókkol héndilla boitók boiccé, Ruáingar mofaat loiyóre Ruáinga cánti fade híanolla. Cánti táke ene Ruáingar nosól táki faribó, insánor moton zindigi goríyaré, keéngorí zindigi goríyaré tái faribó Arkanor zobinot. Híanolla báfa sintar mazé hár thaime thaime. Te aziya yó boitók óibo dóro Hoksabazar. Te añára Ruáingattú báfa foredde, añára Ruáinga koumottú báfa ona báfa foribó de. Ehón duniyaiye dóriyaré Bangladecór mazé ziín 12, 14, 15 lak manúic asé, ítararé Arkanor mazé di feçaibó. Ei tottú gosí luwa foribó. Ruáinga iín Arkanor zobinor hókdar, tottú gosí luwa foribó, héen hoiyaré dilo. Garanti ki? Bormaye Moge cánti gorí táito dibo de, híanor garanti honó asé né? Hían to onora hoói faróra, hítara beiman koum, munafek koum, hítarattún honó ekkán dhor nái, hítarattún ar ekzonoré zulúm goríyaré adot ói giyé goi, hé hísafe duniyaiye sibi tebi dóriyaré, híte kobul goijjé, bilai towa háiye, ói, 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 híte ziyólottú basibólla. Te hítara kobul goijjé dóro. Mogottú ekkán lalosor duara hítara yó ói furaiyé. Añárar maa boinainde zulúm no háibo de, zulúm no goríbo de, híanor garanti honó asé né? Garanti de nái. Garanti ekkán asé, Ruáinga koumor nojuwan ókkol ziín laçí dóijja asé, Arkanor zobinor mazé asé, Arkanor baáre asé. Biyakkúne miliyaré zodi dhuwá biyakkúne endilla dargúa taraddul gorí tara boniyaré zodi táki farer héen hoódde óile, yián óilde Ruáinga koumor bóbiccacór garanti hé ekkán óibo de. Hé noni, héndilla mottú héndilla lager, tuáñra buzí soó. Ruáinga koumoré zodi uitararé mojbur gorí duniyaiye dóri, Bormáre, Mogoré mojbur goríyaré zodi duniyaiye endilla, macállah, duraduri gorér, zodi cé ítara kobul gorér héen hoódde óile, zulúm ar ebbar no goríbo de, híanor garanti óilde Ruáingar nojuwanor dhuwá mozbut ón. Hían óibo de garanti, baikka honó garanti nái. Ar ekkán hotá, Ruáingar bútore parti Arkanor zobinor bútore ham gorédde uggúa asé, baáre yó de namolla ó de héndilla ham goríbo buli hoódde héndilla yó hodún asé. Hítara biyakkún miliyaré zodi aró 10 bosór, 20 bosór ham gorér héen hoódde óile, ziín dec bidecór mazé politikali ham gorá fore de, duniyair mazé zaiyaré ibá self defense gorá foredde mojburan añárattún, zulúmor bodolat tíya foijjé de iín añárar koumottún. Mari féladde hére, fiçóttu mari, matát hollati mari, siri féladde hére, át buwai diya félla, yián añárattú mojburan át buwai diya foredde. Héndilla hoóiya zodi duniyar kune kune no táker héen hoódde óile, 1000 bosór zoromma larái gorí aró ham gorí faribó, hon laf nái ete. 1000 bosór, honó ki sair parti bekkún miliyaré ham gorér héen hoódde óile politikali manúic de hámaha laibo. Duniyai miliyaré bana larái goríyaré de ham gorí no faribó, duniyai miliyaré dhailok gorá foribó de héndilla asé. Te héndilla dhailok no gorédde óile, larái yó zodi bana gorát táadde óile, yá bana duniyaittú hóraf magedde óile, larái gorí no táadde óile, maramari mukabela gorí no táadde óile, hók yián aibó né, ar aiyér héen hoódde óile táibo né, hók yián rakí faribó né? Híba zodi añára decór mazé, boóñcor mazé bóri aitto de masaroré, héndilla honó bisor dana, héndilla bisor dana dol gorí aró boóñcot golaile de hók yián no táibo, duniyai loi dile. Zodi Ruáingar nojuwan mozbut no ór héen hoódde óile. Te hé hísafe dunizon mila no foribó parti. Ziín laçí parti asé, hítarattú mila foribó. Ziín duniyar levelor mazé ham gorér, lekí farer, awas tulí farer duniyaittún. Te hítarar loi aró keén keén duniyar baáre keén keén sole de, insanottú hon hálotot mazé rakí fare de. Te iín tin gorá foribó falla. Ar iín no gorí aró zodi hóraf mat táile ham no óibo, maramari diyat táile ham no óibo, héndilla mikká falla. Te acá gorí de, hían dilot mazé hían ekkán asé hísafe homor. Mogor bekkúne báfi soó de, duniyair mazé zetar mazé insánor fúañre solafira gorór dec bidecót, hóraf maiyar lode sisiyan eribálla zaga táa foré. Yá maramari diyaré híyanor mazé thiki tákiti sairó dhákotti gíra di táa foré. Maramari diyaré zodi jiníc ekkán hásil goijjé héen hoódde óile gíra táa foribó, híyanor mazé abbar gíra goli no fare fán. Te héndilla hodún ham asé, híin miliyaré goillé óibo de falla. Yá de dec bidecór mazé, macállah, Bangladecór mazé repatriation ola boitók boiyér, 19 tarík boiccé, Bangladecór hásti ókkol, Ruáinga nojuwan ókkol loi aró boiccé, 23 tarík boiccé, 22 tarík Dhakar mazé, yá 24 tarík Hoksabazaror mazé boibó, Pakistanottú ucai hásti ókkol aiccé. Te boi aró faida ki óibo de? Faida híin bekkún Ruáingar bútore. Ruáingar nojuwanor bútore, Ruáingar ektivistor bútore bekkún miliyaré zodi Ruáingaye ek hotát ekkán lagedde sis yíanor mazé ek hotát tákere hoódde óile no faibó. Noóile social mediar mazé uite hana, uite gom, ite añdá, ite bormac, ite leça, uite boli, héen gorát táile ham no óibo. Héen gorát táile ham óibo ki no óibo yían soó. Mogor ere bútore hodún asé de boddar hátire gail dedde asé. Ar hodún kúllar hátile misá hotá hoódde asé. Juwab mogor zargín táti diya foribó, guarantee diya hotá. Juwab akérator mazé zaile tor maálla gail diyé hoódde híba, tor maar hísab tui to no loin, tottí baade tor maar hísab tottí hono tor maye no dibó, tottí diya foribó de. Maar gua maattún, fuar gua fuattún. Gail diyé de yíanor hísab fan de, hoilé hísab honi gorer asé ni, endilla nai to. No táren hoódde óile gailottí aró ettefakor rasta honnán. Ruáinga koumoré duniyaiye dóriyaré hók loi dedde héen hoódde óile boóñcor bútore táibo no hók yían. Yían sinta goró, faida táibo incáallah.